Ӏашхой Март цӀе йолуш шуьйра хи ду юьрта юкъара охьадогӀуш. Цунах кхоллаелла цу юьртан цӀе. Шира а, къона а ю Ӏашхой Март. Ша схьаваьллачу меттиго ца до стеган сий, оцу стага до цу меттиган сий олуш ду. Ӏашхой Март сий долчу нахах ву вай турпалхо Сулейманов Султан. Суна-м дозалла хета 100 сов шарахь вехаш волчу Султана аьлла дош а, цуьнан дахар а цхьаьна догӀуш хилар. Суна ца къаьста я бода, я серло, со веха сайна хезачух. Со Дала бӀаьрзе кхоьллина дела, и бӀаьрса лохьа аьлла, Деле и сайн даг чу дан кхоьру со, боху Султана. Цхьа дай тийна къамелаш деш, тхойша Ӏаш, ас олура: «Султан, хьо гӀелвеллехь, садоӀур ду хьуна вай», — олий. «ГӀел-м ца веллера со, къанвелла-кх со», — элира цо дуьхьал. Султана дуьйцу: «Сан нанас сан дена дина, сан цхьа ваша а вара, ши йиша а яра. Со цхьаъ бен ца вуьйш, уьш кегий болуш дӀакхелхара. Цул тӀаьхьа шен 67 шо долуш, тхан дас зуда ялийра, суна йиша-ваша хиларе Делера сатуьйсуш. Цу шозлагӀчу зудчо вира кхо кӀант, амма 2-3 шо бен доцуш, уьш дӀакхелхара. Цул тӀаьхьа тхан дас цуьнга элира: „Хьо дӀаяха мегар ду хьуна, хьайн керла доьзал кхолла ахь“, – аьлла. Боккъала а, иза маре а яхара, цуьнан доьзалхой а хилара. Шен 9 шо кхочуш волавелира боху ша Султана Къуръан Ӏамо. Шен хьехархо вара боху шайн юьртара бӀаьрзе Мукин Мохьмад. Совет Ӏедал тӀедеанчу хенахь хьуьжарш дӀакъовлуш яра, ткъа сан хьехархо лаьцна чувоьллира. Мукин Мохьмада хаьттина хиллера туьрмерчу хьаькамашка: „Ой, со бӀаьрзе ма ву, со хӀунда лаьцна аша?“ – аьлла. „Хьо наха шаьш схьавелла-кх“, – аьлла жоп деллера цара. Иштта бӀаьрзе Мукин Мохьмад наха чуволлийтинера шайн бераш Совет Ӏедалан ишколе дахийта лууш. Амма ас ца дитара Къуръан деша Ӏамо, хуучунна тӀевоьдуш Ӏамадора ас, дуьйцу Султана. Уггаре а хала хан яра Сибрехахь яьккхинарг. Оха тхайца хӀумма а дӀа ма ца даьхьнера. Тхан да дӀавелира вай арадахале. Сан наний, сой, сан хӀусамнаний дахара Сибрех. Цу хенахь суна зуда ялийнера. Цкъа хьалха тхо Ӏийра Кустанайский областехь, цул тӀаьхьа Карагандахь. ЧӀогӀа хала дара, массо а метте мацалла яра. Соьга цхьаццамо олура: «Вало, галех бина тӀоьрмиг коча а олий, ара а валий, сагӀа деха, хьуна лур ду хьуна, хьо бӀаьрзе ма ву», – олий. Ас элира: «Со лийр вара-кх, сагӀа деха ца воьдуш», – аьлла. Цхьа гӀайгӀа бан ма безарий, мацалла ца вала. Иштта сан нана Марьямий, сой доладелира баьццара хох бохка, амма цунах гӀуллакх ца хилира. Цхьа цхьана дийнахь тхан нене а аьлла, со шеца мах бан вигира вай Ӏашхой-Мартан тӀера Хасболат. Иза вара цхьацца аьчкех дина дагарш, уьрш, хьастамаш духкуш. Цхьа яхь йолуш, осал воцуш стаг вара Хасболат. Суна схьахетарехь, соьгара цкъа а ахча схьадоьхур дацара цо, ас айса дӀа ца делча. Оццул комаьрша вара Хасболат, боху Султана. Кхин хӀун дора ас? Ас сайн хӀусамненца Алма-Атахь оьцура 200-300 кегий фонарикийн стогарш, цхьаннех 72 копег луш, ткъа юхадухкуш тхуна ши стогарх лора 3 сом, нийсса ах-мах сов пайда хуьлура тхуна. Со цӀера арадаьхначара цӀа вогӀуш ас сайца деара 17 000 сом. Тхо цӀа даьхча, тхан цӀено лаьттана чохь цхьа а хӀума а дацара, цхьа ши кхори диттий бен. Массара а говраш оьцура, аса а ийцара цхьа говрий, цхьа еттий. Кхин ас ийцара поппарх йина кибарчиг, цунах дира цӀено. Цу хенахь Ӏашхой-Мартан тӀехь яра заьӀап нахана схьайиллина артель, ас цигахь болх бира нораш деш. Сайн кӀант воцу дела, сайн цхьа а доьзалхо воцу дела, сайна тӀера сагӀина дира ас жамаӀат маьждиг, боху Султана. Иза дина чекхделира 1991-чу шарахь, 5-чу октябрехь. Белхий бина, дукха юьртара нах баьхкира гӀо дан, зударша йира 4000 поппарийн кибарчиг. Суна даима а лаьара шадерриг айса дан. Цхьа хьарам сом юкъа ца дохуьйтуш, деккъа сайн ахчанах дира ас маьждиг, боху Султана. Шен дахарехь дуьззина сурт хӀоттош, Султана элира, ша уьссаза зуда ялийна ву аьлла. Шена зуда ялайора аьлла, къастийра цо. Шеко йоцуш, нохчийн къоман бух тӀера уггаре а хазачух цхьа Ӏадат ду-кх захало дар а, цу юкъа латтар а. Олуш ду-кх, кхо захало динчо ялсамане яьккхина олий. Цу иссаннех ялх дӀакхелхина, хӀинца Султанин йолу хӀусамнана Раиса ю. Вай олуш ду, дика зудчул диканиг дац, вочу зудчул вониг дац, ткъа цхьа а йоцуш дан хӀума а дац-кх, боху Султана. Тхойшиъ къамел деш Ӏаш, соьга элира Султана: «ДӀаалалахь массаьрга а, иман дер вац къарлур волуш», вела а къежаш. Ала дош ца карош, дӀо кӀоргге дагах хета Султанин хаза сибат, цуьнан са меттехь долу паргӀат аз бӀаьрхиш долуш. Ша лелочу хенахь Султан шен ненан барз тӀе воьдуш вара. ХӀинца а гӀо деш кегий нах болуш вигара Султан кешнашка. Султана дуьйцу, шен нанас ша леш шен йишига элира бохуш: «Иза аганахь а волуш йоьду хьуна ша дӀа, терго елахь цуьнан», аьлла. Цу хенахь сан дара 40 шо, боху Султана. Тхо къамел деш Ӏаш, чуваьллачо хоттура: «ХӀара мила ю, Султан, хьо волчу еанарг?» олий. «ХӀара дер ю Зайнап, хьо маца лийр ву?» аьлла хатта еана, бохуш, бегаш бора Султана. Аьтту ма бохийла-кх вайна безачеран а, вайна ца безачеран а, тийналлехь доӀа дира Султана.